like they've done with the corruption, kam put smok ɛn se, "Oh, she has corruption charges." I have no corruption charge. Dɛn se yu dɔn pe. A nɔ pe natin. Yu nɔ no dat pe? A nɔ pe natin. Ɛn Lambert, a tɛl yu, let's look at the other side of this. Lambert, wet mi. A de si yu. Nɔ, go, go. A bin jɔs wan rid di stetmɛnt we ACC se. Bifo yu rid di stetmɛnt, misɛf si am. A si am we yu si am. A si am we di press release kam awt. But you know what happened there? The same thing wey apin wit dis. The same thing. A concerted media effort fɔ pent mi into a person I am not. Yu go tru sɔmbɔdi we de wok na kawnsil. Luk mi. Yu dɔn ɛva kam mi ɔfis? Nɔ. Nɔ. Luk mi ɔfis. Luk di pɔsin in ɔfis. The person has an office in council, nɔto strit wi go pul am. She works in council day in, day out. The approval process we i go tru bifo i travul, signed off by all the processes. Di ɔdita se, in dɛn view, wi nɔ gɛt procedure we mach dat. The auditor sɛf also raised this on page 434 in respect of the office of the First Lady. The auditor, because I talked to auditors afterwards, I'm also an auditor. In their view, audit ripɔt, nɔto anti-corruption i de go. Okay. This is a policy, a procedure point which should have been discussed at Parliament. They said, "Well, yu go jɔs ɛksplen na Parliament." We put our response. Our response as management was, we do have a policy, and our policy may not have been documented, but wi go dɔkyumɛnt am because in the past, pipul dɛn dɔn travul. Wi dɔn tek makit uman go City of Hull. Wi dɔn travul wit disabled, and this happens every day. ACC se na kɔrɔpshɔn. So why ACC, that's the interesting thing. So I see it in the same way as I see this. There is a determination, it seems, that Yvonne Aki-Sawyerr must be maligned. Yu nɔ no udat pe dis mɔni at ɔl? Yu dɔn aks ACC to no u pe on your behalf? ACC kɔl mi ɛn tɛl mi se pɔsin pe, ɛn dɛn want fɔ sho mi di press release. Na mi se, why? Na mi pe? A dɔn tɛl una se a nɔ gilti. Sɔmbɔdi go pe. Yu nɔ aks dɛn fɔ no udat pe? A tɛl dɛn se. What is your name? Your name is on this. Listen, no, but my name is, what I said to them is, my position remains the same. A nɔ tif mɔni. A nɔ on mɔni. Lambert, yu no se on the 2nd of August, ACC dɛn kɔl mi ɛn se, lɛ mi apia wit surety. Surety. Yu no wetin surety min? Dat na bifo dɛn pe dis mɔni? Yɛs. Dɛn kɔl mi. I mean, thankfully, I called my lawyers and, you know, my lawyers went and, you know, said she's not coming. But I want to explain to you, Lambrana, how bizarre it is. How bizarre it is fɔ lɛ sɔntin we na audit procedural issue, we na, by the way, why Parliament dɛn nɔ dɔn ebul fɔ diskɔs di ɔdit? Na de dat kɔnvaseshɔn fɔ apin. The very same thing. A nɔ, mɔni nɔ lɔs. ACC dɔn yuz ɔdit ripɔt ɛn gɛt pipul dɛn fɔ pe mɔni bak. They've done that. They've used it. But I believe there's something. And they ask you to pay back. I believe there's some, and my lawyers said, and I said I would not. I believe there's something called consistency of application. Go page 434. The exact same query was raised by the auditors. Why was that not investigated by the ACC? So yu de se if dɛn go afta yu, dɛn fɔ go afta di First Lady bak? If they feel that this is actually a corruption allegation, then surely, I know it's not a corruption. I know if somebody travels and comes back and the travel is documented, but like you say, the travel is recorded. Procedures, the audit report se procedure nɔ fala. Ɛn ACC se fɔ pe, ACC se pe di mɔni bak. Di ɔdit ripɔt fɔ go Palimɛnt. Ɛn nɔto di fɔs tɛm dis ɔdit de go Palimɛnt, and the MDA to be given the opportunity fɔ lɛ dɛn ɛksplen to Parliament, which is what we expected would happen. We didn't think. So these are mysterious payments. Mɔni nɔ lɔs. Mɔni nɔ lɔs. Lambrana, lisin. Mɔni nɔ lɔs. On the contrary, di pɔsin we travul, ivin tide as a de tɔk to yu, there are three people in London at London Fashion Week as a result of di wok we dis pɔsin ya du on one of the trips. We got investments of over $4 million. So why would $14,000 spent, legitimately spent, dɛn nɔ gi am kash o, dɛn nɔ se ya mɔni o, airfare, hotel, legitimately spent with me there working, working morning and night, working hard to bring projects to Freetown. If the audit report say no, this procedure wasn't followed. Because di ɔdit ripɔt process, wetin wi no, wetin wi dɔn no, is that we ɔdita dɛn du ɔdit ripɔt, di ples usay di ɔdit fɔ go, nɔmba wan ples, na usay? To Palimɛnt. Yeah, Parliament bin invayt yu, rayt? No, no, no. That wasn't for the audit report. Okay. No, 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 no. But dɛn invayt yu fɔ mɔni. Palimɛnt invayt mi bikɔs dɛn se mi fɔ go akawnt fɔ aw donor dɛn mɔni we donors yuz. I mean, But then that, I think, Madam Mayor, I think, ending on this. No, no, no. I think I want fɔ just come back to this. Lambrana. Yu nɔ no dat. In spite of all the parliament ya, ACC yanda, nɔ fɔgɛt se wi bin gɛt special inquiry o. 3 months na mi ɔfis, distracting me from doing work. You know, eight people at a cost, I'm told, of 200 and some 74 or so million leones. Wait, I mean, the amount of money. The Ministry of Local Government. Dɛn dɔn mek recommendation. Yu dɔn implement, yu de implement di recommendations dɛn de? Wi dɔn sɛn wi report bak to di ministry. Dɛn bin gi wi a table. Wisɛf wi rayt bak, ɛn dɛn nɛva acknowledge receipt. So di MDA nɔ de function. Di MDU de function. Nɔ de function again. Absolutely, MDU de function. It's, I mean, so much of wetin wi de du. But we and management together respond to the ministry. Wi rili op se wi go gɛt a response from them. Wi dɔn respond frɔm April. Naw na, which month wi de naw? September. We're in September. Yeah. So, I mean, I think, Lambrana, there's one thing that's coming across. You spent a lot of time at the start of this interview, yeah. You kept on harping on, harping on. Do I think my work is being stopped? Do I think there's enough collaboration? But one thing I definitely think is that there's been an inordinate amount of effort, it seems, and obviously I'm not gonna point fingers at any one person. I'm gonna ask you definitely. If yu no dis, aw yu nɔ no udat de du dis? Yu dɔn no? Yu no se we punches de kam at yu. Yeah, bɔt yu mɔs sabi wan pɔsin we de, yu go sabi usay di punch dɛn de kam frɔm. You're a politician. Yu na pɔsin we gɛt foothold na di grassroots. You know a lot of things there. You've been. Yu de spik fɔ mi? No, what I'm saying, I'm honored. No, you've been in, I'm honored. What I'm saying, you've been in politics. Fɔ lɛ yu gɛt elected as mayor, yu mɔs dɔn ɔndastand di political landscape na di kɔntri. Yu no se a kam into dis pɔlitiks as a technocrat. Okay. A rili nɔ bin gɛt wan idea about politics. Bɔt yu stil nɔ ɔndastand. No, a de lan, a de lan. Hello, everyone. Dis na kwik mɛsej we a want fɔ sɛn to wi Freetown City Mayor, Mayor Aki Sawyer. Yu no, we dɛn se uman dɛn de sɔpɔt wan anɔda ɛn uman dɛn na pull down syndrome fɔ wan anɔda, dis na classic act. Mayor, tide a si yu intavyu. A nɔ no if na tide yu du am, bɔt na tide mi gɛt di privilege fɔ si yu intavyu we dɛn go fɔ go intavyu yu abawt yu ɛn anti-corruption. Yu mek reference ɔf mi fɔ se a du di sem tin. Nɔ, lɛ a ɛdyuket yu, ma'am. A nɔ du di sem tin. Ɛvritin a de du na dis kɔntri, a no se I am under an institution called the Office of the President. A nɔ de ɛva du ɛnitin without an approval sent by myself to the Office of the President. Ivin we a want fɔ travul, a de mek shɔ se I seek an approval from them. Unless they approve it, I don't go. Yu naw, yu na mayor, yu gɛt a minista we na yu supervising minister, local government. When have you ever, we yu dɔn ɛva travul, yu tɛl yu minister of local government? We yu dɔn ɛva, ivin di kansul we yu de rɔn, we yu dɔn ɛva sidɔm, ivin wit yu dɛpyuti, fɔ tɛl am se, "A de travul"? When? Yu no, a nɔ de interfere in how you run your institution because it's none of my business. But making reference to me, I think that one is my business. Ɛvritin we a dɔn du na dis kɔntri, a nɔ du natin we ɔda First Lady dɛn nɔ du bifo mi. Ɛvri ɔda First Lady we kam bifo mi, dɛn bin de travul. Dɛn First Ladies dɛn de, dɛn bin de gɛt funding fɔ dɛn projɛkt dɛn under the government of this country. So a nɔ du natin we fɔ se na nyu tin. Di onli tin we a dɔn du we nyu, at least a de deliva. Ɛvritin we a dɔn put mi maynd ɛn mi at ɛn mi sol fɔ, a mek shɔ se a de deliva ɛn sav mi pipul. Ɛn a nɔ mek misɛf an aristocrat First Lady. Nɔ. A de dɔŋ wit mi pipul dɛn. That is what I have done differently. So please, if yu se yu na mayor ɛn yu want fɔ mek a difrɛns, make a positive difference. We dɛn dɔn kech yu, if dɛn dɔn kech yu, ɔl yu nid fɔ se is, "Sierra Leone, I lied to you, I am sorry, a bin tek am, bɔt a dɔn pe." Dɛn yu dɔn sɔlv di prɔblɛm. Way yu de kɔl mi nem pan yu biznɛs? Wetin mi gɛt fɔ du wit yu ɛn Freetown City Council? Way mek rɛfrɛns to mi fɔ sɔntin we yu no se you're only doing that out of your political gain? Pliz, nɔto mi yu gɛt fɔ kɔmpit agens o, na Gento yu gɛt fɔ kɔmpit agens. So please, find your match. I am the First Lady, you are a mayor. Na tu difrɛn taytul dɛn da wan de. Thank you so much. And I still love you. A nɔ de fɛt yu. So pliz, lɛ wi jɔs, I mean, no usay wi bilɔng ya. You are APC, I am SLPP.